Pea kapau naʻe meʻaʻofa tatau ʻaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu mo kitautolu, ʻi he tui leva ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e taha au koā naʻe kakunga ke taʻofi ʻa e ʻOtua? Pea ʻi heʻenau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia, naʻa nau tuku ʻenau lau, ʻo nau fakamālōʻia ʻa e ʻOtua, ʻo nau pehē, Tā kuo tuku ʻe he ʻOtua ki he Senitaile foki ʻa e fakatomala koeʻuhi ke nau moʻui. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu eni ki he siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻi hotau kiʻi potu siasi, faifale ʻa tangata, faifale ʻa fefine, talavou mo e finemui ʻo aʻusia ʻetau fānau he hoʻatā ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni kuo fakaʻinasi ʻaki au mo hoku kiʻi fāmili ke toʻo ʻa e fatongia ngāue, fatongia malanga ʻo e hoʻatā Sāpate hono tolu ʻo e nima ʻi māhina. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē koeʻuhi ko e ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻetau ngaahi moʻui, fai hotau tataki, fai hotau maluʻi, pea tau toe lākai mai ai ʻa e uike mahuʻinga ko eni. ʻAho eni ʻoku fakamanatu ai hotau kiʻi fonua tupuʻanga ʻi Tonga ʻa e touʻanga ʻa e siʻi ngaahi tamai. Fakafetaʻi pē he kei ʻofa ʻa e ʻOtua, kei ʻomi ʻa e moʻui, kei ʻomi ʻa e ivi ki he ngaahi tamai kotoa pē, ke nau kei fai ʻaki ʻa hono ngāueʻi mo hono tataki ʻa honau ngaahi fāmili. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fai mei ai ha kiʻi malanga nounou mo ha potu folofola, ke fai mei ai ha ngāue he hoʻatā ko eni. ʻOku ou toʻo mai pē ia mei he potu folofola naʻa tau fanongoa, Tohi ʻa e Kau ʻAposetolo vahe 11, pea ko e veesi 17 pea mo e 18. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea kapau naʻe meʻaʻofa tatau ʻaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu mo kitautolu ʻi he tui leva ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e taha au koā naʻe kakunga ke taʻofi ʻa e ʻOtua? Pea ʻi heʻenau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia, naʻa nau tuku ʻenau lau, ʻo nau fakamālōʻia ʻa e ʻOtua, ʻo nau pehē, Tā kuo tuku ʻe he ʻOtua ki he Senitaile foki ʻa e fakatomala koeʻuhi ke nau moʻui. ʻA ia kiʻi kaveinga, fakakaveinga ki he kiʻi malanga nounou he hoʻatā ko eni ʻoku pehē mai: Fakatomala pea tui leva ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ka ke moʻui. Fakatomala pea ke tui leva ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ka ke moʻui. Tau fononga mai he uike kuo ʻosi mo e ngaahi talanoa mālie ʻo e tohi, ʻo e ngaahi folofola uike kuo ʻosi, pea mo e talanoa ai ki hono hanga ʻe Pita ʻo fakamoʻui ko eni ʻa e fefine naʻa ne ngāue ʻaonga ʻaki ʻene moʻui ʻo fai hono tuitui mo hono ngaohi ʻa e ngaahi vala ʻo foaki ki he masiva. Hanga eni ʻe Pita ʻo fakamoʻui ʻa Tāpaita he uike kuo ʻosi, ʻoku tau kei fononga mai pē ʻi he tohi pē ko eni ʻa e Kau ʻAposetolo. ʻAho ni, talanoa ʻa e ʻaho ni, ʻa hono hanga he kakai Siu pe ko e kau muimui ko eni ʻa Sīsū Kalaisi, ʻi he taimi ko eni ʻo Pita, ʻenau hanga ʻo fakamaauʻi ʻa Pita, pe ko e hā ʻa e ʻuhinga naʻe ʻalu ai ʻo feohi pea mo e kakai angahala. Hanga leva ai ʻe Pita he ʻaho ko eni ʻo fakamahino kiate kinautolu ʻo fai ʻa hono tali ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni. Pea ne hanga leva ʻo fai e talanoa, ʻo ne hanga leva ʻo toʻo mai ʻa e ngaahi vīsone naʻe sio ki ai, pea mo e ngaahi vīsone naʻe sio ki ai ʻa Koliniusi. Mo e hā ʻa e ʻāngelo kia Koliniusi, mo e fekau ki ai ʻe he Laumālie, fekau ha tuʻunga tangata ke nau ō ki he ʻapi e tangata tufunga kilimanu ko eni ko Saimone. ʻO fekau ai ki he tangata ko Saimone, pe ʻoku ui ko Pita ke foki mai. Feinga leva heni ʻa Pita ke ne hanga fakamatala, ke ne hanga fakamahino kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga ʻa ʻene nofo, mo ne hanga ʻo fiu hono fakakaukauʻi pe ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻa ʻene vīsone, mo ʻene sio ko eni ki he tuʻunga, ki he fanga monumanu ko eni naʻe ʻohifo ko eni mei he fuʻu lā mei langi. Pea fiu ko eni ʻa Pita ko ē ʻi heʻene fakakaukau pe ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻene vīsone, pea mo e tutuʻu atu ʻa e kau tangata ko eni. Hanga leva ai ʻe Pita fakamatala heni kiate kinautolu ke nau ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko mo e ʻuhinga naʻe ʻalu ai kiate kinautolu, mo e feohi ko ē kiate kinautolu. Ko e talanoa mālie eni ʻetau fanongo ko eni he senituliō ko eni ko Koliniusi. Pehē ko e talanoa ko eni e tangata ko eni, ko e tangata eni ia ko e Senitaile eni ia, ka ko e tangata lotu moʻoni, pea mo e tui, ko e tangata eni ia naʻe tui ki he ʻOtua. Naʻa ne hanga ʻo ngāue ʻaonga ki heʻene moʻui, mo e kakai kotoa naʻe nofo hono ʻapi, naʻa ne hanga fakateke kinautolu ke nau lotu ʻi he pongipongi, hoʻatā, efiafi. ʻO hoko mai ʻa e vīsone ko eni ʻa e ʻāngelo fekau leva ke ʻalu ki he feituʻu ko eni, fekau ʻa Pita ke haʻu. Pea fai leva ko eni ʻa Pita hono fakamatala, mo hanga ʻe Pita fakamahino ki he kakai ke nau ʻiloʻi, tā ʻoku ʻikai ke fakangatangata ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe fai pē fakangatangata ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he kakai Siu, pe ko e hako pē ko eni ʻo ʻEpalahame. Ka naʻe hoko mai ko eni ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo hoko ʻo tangata, pea foki ko eni, naʻe ʻuhinga foki ʻa e pekia ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga ke ne holoki ʻa e ngaahi ʻā vahevahe naʻe ngata pē ʻi he kakai Siu. Ka ne hanga leva ʻo toe fakaava mo e ngaahi matapā ʻo kau mai mo e Senitaile ʻi he maʻu ʻa e moʻui. Talanoa leva ai ʻa Pita, ko e hā haʻaku toe kākunga ke u hanga toe taʻofi ʻa e ngaahi ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua? Pea kapau ko e finangalo ʻa e ʻOtua ē ke moʻui mo e Senitaile, ko e hā haʻatau toe meʻa ʻe fai ai? Hanga leva ʻe Pita fakamatala kiate kinautolu ke nau mahinoʻi talu mai mei he ko e meʻa ko ē naʻe hoko. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko eni ʻi he kamata ʻi hono fakamatala ʻe Pita, ko e kamata ʻene lea ko e hifo ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he fāmili ko eni. Hanga leva ʻe Pita, sio leva Pita ia heni, kapau naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e fuʻu meʻaʻofa ko ia kiate kitautolu ʻi he kamataʻanga, pe ko e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi. Ko e meʻa tatau pē naʻe hoko ʻi he loto fale ko eni, ʻi he kamata pē ʻa e lea ʻa Pita. Pea pehē leva ʻe Pita, naʻe fai ʻe Sione, naʻe manatu leva ai ʻa Pita ki he ngaahi lea ko eni ʻa Sīsū. Naʻe fai pē ʻe Sione ia ʻa e papitaiso vai, ka ki he Laumālie Māʻoniʻoni te ne papitaiso kinautolu. ʻO hoko mai leva ʻa e ʻaho ko eni ʻoku ʻinasi mo e Senitaile, mo e kakai kotoa pē ʻoku ʻi ai honau totonu ki he moʻui taʻengata, ka ʻi heʻenau tui kia Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū naʻe pekia he kolosi, ko ia honau moʻuiʻanga, pea ko ia pē te nau hao ai ki he moʻui taʻengata. Talanoa mai leva ʻa e fatu Saame ia ko ē ʻo e ʻaho ko eni, ko e fakafetaʻi ia. Talanoa e fatu Saame ia, pehē ko e hiva eni ʻo e ʻalu hake. Talanoa leva e fatu Saame ia, fai mei langi na ʻa e fakafetaʻi ʻa Sihova. ʻO hanga leva e fatu Saame ʻo ne fakamatala ʻa e meʻa kotoa naʻe ngaohi he ʻOtua. Mo e māmani ko eni naʻa ne folofola pea naʻe ʻi ai ʻa e meʻa ko eni ʻi he māmani ko eni. Hanga e fatu Saame ʻo fai hono fakamatala, kamata pea mei he feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Kamata pea mei langi, ʻo hoko mai ʻo ʻalu ʻo aʻu ki lalo fonua mo e meʻa kotoa naʻe ngaohi he ʻOtua, aʻu ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ke nau fai ʻa hono fakafetaʻia, fai ʻa hono fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. Ko e hā ia kitautolu ke tau toe fakalongolongo ʻoku tau kei ʻinasi he fuʻu meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ko e mānava ʻo e moʻui? Te tau kei nofo pē, te tau kei tuli e mālie ʻo e maama ko eni, talamai he Saame ko eni, tau fai ʻa e fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. He kapau leva ʻoku kei ʻofaʻi kitautolu he ʻOtua, tau tuʻu ʻo tau fai hotau fatongia kiate ia, ko hono fakafetaʻia mo hono fakamālōʻia ʻa ʻene ʻofa mo ʻene tauhi ʻoku fai ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku fengāngāueʻaki ʻa e ngaahi talanoa ko eni, he ʻoku toe mālie pea mo e tuʻu mai ʻa Sione ia mo ʻene tohi Fakahā. ʻA e talanoa ʻa Sione ia, ko e hangē, ko e talanoa eni ʻa Sione ko e fakatuʻamelie eni ia ki heʻetau nofo ʻi he maama ko eni. He ʻoku faitangi ʻetau ngāue he maama ko eni, pea ʻoku tau fepaki mo e ngaahi faingataʻa ʻo e halafononga, pea siva ai ʻa e ʻamanaki ʻa e moʻui ʻa e tangata. ʻO nau pehē ko e ngata pē ʻa e moʻui he māmani ko eni. Talamai ʻe Sione ia, ʻoku ʻikai ko e ngata eni ia. Ko e kamataʻanga eni, ka ko hono totongi ʻoku maʻu ʻi langi. Talanoa leva ʻa Sione ai hono fekau ke tohi e ngaahi meʻa ko eni. He ko e ngaahi meʻa eni ia ʻoku moʻoni, ʻoku falalaʻanga ke fai ki ai ha tui. Talanoa ʻa Sione ia ki he anga ko eni e fononga he maama ko eni, ʻa e faingataʻa fau mo e fepaki mo e faingataʻa. Naʻa tau sio loto atu, pea mo e ngaahi mateʻanga naʻe hoko ki he kau holomuʻa ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Aʻu ki he kau ako ko eni mo kinautolu kotoa naʻa nau siʻi muimui holo ko eni ʻa Sīsū. Naʻa nau mate fakamaʻata, naʻe tāmateʻi, naʻe tutu. Ko e ʻuhinga pē ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi naʻa nau hanga malangaʻi. Ka ʻoku hanga ʻe Sione ʻo talamai ʻa e ako ni, ko e Lami ko eni naʻe pekia he kolosi. Ko e Lami ko eni naʻe tafe hono taʻataʻa he funga kolosi. Te ne toki hanga holoholoʻi e ngaahi loʻimata. Ko e ngaahi loʻimata naʻe tō ʻi he mamahi. Ko e ngaahi loʻimata naʻe tō ʻi hono tutu moʻui. Ko e ngaahi loʻimata naʻe tō ʻi hono tutuki ʻi he kolosi. Ko e ngaahi loʻimata naʻe mate fakamamahiʻi koeʻuhinga ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Hanga ʻe Sione ʻo fakalotolahiʻi kitautolu. ʻOua naʻa tau fai, ʻoua naʻa tau fakavaivai he fai ʻa e lotu. ʻOua naʻa tau fakavaivai hono fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOua naʻa tau fakavaivai ʻi hono malangaʻi ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. He ko e huafa pē ia te tau hao ai ki he moʻui taʻengata. Ko kinautolu naʻa nau mate tāmateʻi, naʻa nau mamata pea nau fiefia heʻenau mamata ki ha Selusalema foʻou. Ko e Selusalema naʻe ʻalu hifo mei he langi. Ko e Selusalema naʻe ngaohi ʻe he nima ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻalu hifo naʻe hangē, talamai ʻe Sione, naʻe hangē ha taʻahine kuo teuteuʻi, kuo ne maau teuteu ke taʻane mo hane husepāniti. Naʻe pehē ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e Selusalema foʻou ko eni ʻoku talanoa ki ai e tohi Fakahā. Pea mo e ngaahi loʻimata naʻe tō koeʻuhinga naʻa nau fepaki mo e faingataʻa ʻi he māmani ko eni. Talamai ʻe Sione, ko kinautolu ia ʻe hanga ʻe he Lami ʻo holoholoi honau ngaahi loʻimata. Pea ko e moʻui ʻi he moʻui kahaʻu, te nau fononga ʻi he moʻui ko ia ʻe heʻikai toe ʻi ai ha mamahi ai. Ko e moʻui ia siasi ʻoku tau fiemaʻu ke tau ʻinasi ai. Ko e moʻui ia siasi ʻoku fai ki ai ʻetau ngāue he māmani ko eni. Tau faitangi ʻetau fakaheka. He ko e utu, pea mo e ngaahi pale te tau ʻinasi ai, ʻoku fai mei langi hono, ʻe toki foaki ia ʻi langi, ʻe he Lami ko ē naʻe pekia ʻi he kolosi koeʻuhi ka tau moʻui ai. Naʻa tau manatu kotoa pē ʻi hono tolomakaʻi ʻo Sitīveni. Naʻe mate ʻa Sitīveni, naʻa ne kei kalanga pē koeʻuhinga ko ʻene ʻiloʻi ʻa e lelei mo e moʻoni ʻa e meʻa ʻoku ne hanga malangaʻi. Naʻe ʻikai koeʻuhinga ko ʻene malangaʻi, naʻe ʻikai ke ne hanga lauʻikoviʻi ʻa e ʻOtua pea mo hono huafa. Ka koeʻuhinga ko ʻene hanga malangaʻi ʻa e moʻoni, ko Sīsū ʻa hono moʻuiʻanga. Pea mo e ngaahi meʻa kotoa naʻa ne fai, neongo naʻe tolomakaʻi, ka naʻe kei kaila pē ʻa Sitīveni ke fakamolemoleʻi ʻa kinautolu. ʻA kinautolu ʻoku nau fai ʻa hono tolomakaʻi he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Ka naʻa ne mamata ki he langi, ʻa e matangaki ʻa e langi, naʻa ne sio ki he Fānautama ʻa Tangata ʻoku ne ʻafio ʻi hono ʻafioʻanga. ʻOku pehē ʻa e moʻui ʻoku tau fononga ai he māmani ko eni. Ke tau fai ʻetau ngāue, ʻoua naʻa tau fakavaivai, ʻoua naʻa tau tuʻatamaki, he ʻoku hanga ʻe he tohi Fakahā ʻo ʻomi ʻa e fakatuʻamelie, ke tau fanongo ki ai, pea tau muimui ki ai, pea te tau ʻilo, ʻoku tau ʻosi ʻilo pē hono paleʻi māmani heʻetau lau ʻa e tohi Fakahā. Hanga ʻe he tohi Fakahā ʻo akonekina kitautolu, fakalotolahiʻi kitautolu, ke tau faitangi pē ʻetau ngāue. Tau fononga, ʻoku tau fononga atu eni he kuonga kuo faingataʻa fau. Kuo lahi ʻa e tau ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. Kuo tau e ngaahi, ko e feituʻu eni ko ē naʻe haʻu mei ai ʻa e lotu faka-Kalisitiane. Ko kinautolu eni ʻoku lahi taha ai ʻa e tau. ʻOua naʻa tau faitangi, ʻoua naʻa tau vaivai hono fai ʻa e ngāue, ka tau tuʻu ʻo tau muimui ki he ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Tau malangaʻi ʻa hono huafa, he ko ia pē hotau moʻuiʻanga. Hanga leva ʻi he tohi ko eni, Kosipeli ko eni ʻa Sione, ʻo ne hanga ʻo toe fakamāʻopoʻopo kotoa mai ʻa e ngāue ko eni, mo e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e ngaahi lea ko eni ʻa Sīsū, ko e talatalaifale eni ʻa Sīsū kimuʻa pea pekia. Teuteu ʻa Sīsū mo ne hanga fakalotolahiʻi ʻene kau ako, mo kinautolu naʻa nau muimui ʻiate ia. Kuo ofi mai hono ʻaho, kuo ofi mai hono taimi. Kuo panaki mai ʻa e taimi ia ke fakalāngilangiʻi ai e Fānautama ʻa Tangata. Kuo toe siʻi ʻa e kiʻi taimi ia ʻaʻaku pea mo kimoutolu ʻi māmani. Naʻe hanga ʻe he kau ako heni hangē naʻe ʻikai ke nau fie fanongo ki he ngaahi talanoa ko eni. Ka naʻe hanga pē ʻe Sīsū ʻo fai pē ʻa hono fatongia, mo e ʻuhinga naʻa ne ʻi māmani ai, mo e kiʻi vahaʻa taimi ʻene moʻui ʻi māmani. He ko ʻene kiʻi vahaʻa taimi ko ia ko e hoko mai eni ʻa e ʻOtua ʻo ʻai tangata. Pe ko e hoko mai eni ʻa e ʻOtua ʻo fokotuʻu taloni ʻi he faʻahinga ʻo e tangata ʻi māmani. ʻO hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo feinga pē, fai pē hono lelei taha, ʻoku mou monūʻia, he ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tatala kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻo loto langi, mo e ngaahi meʻa ʻoku ou lea ʻaki ke mou ʻiloʻi, pea ke mou fanongo ki ai, pea ke mou muimui ki ai. Neongo naʻe ʻosi pē ha ngaahi lau ʻaho mei he talanoa ko eni, fai ko eni ʻa hono kalusefai mo hono fakamāuʻi ʻo Sīsū. Taaʻi e tauhi kae movete e fanga sipi. Kei fai pē ʻe Sīsū ʻa ʻene talanoa mo ʻene ʻomi ʻa e fekau foʻou. Ko e hā e fekau foʻou ʻomi ʻe Sīsū he ʻaho ko eni? Talamai ke tau feʻofaʻaki. Fai pē talanoa Sīsū mei he kamata, tau feʻofaʻaki, ke mou feʻofaʻaki. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimoutolu ko ʻeku kau ako, kapau te mou feʻofaʻaki. Hoko ai ʻo aʻu ki heʻene toetuʻu mai mei he fonualoto, ʻoku ne kei hao pē ʻo talamai, mou feʻofaʻaki. Ke mou fakamolemoleʻi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau moʻua kiate kimoutolu. Kapau ʻoku mou fakamolemoleʻi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ke ʻita kiate kinautolu, ʻoku nau kovi kiate kimoutolu. Kapau mou fakamolemoleʻi ia ʻo hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, mo ʻeku fakamolemoleʻi kimoutolu. Mou fai pehē ka mou maʻu ʻa e moʻui. Ko e fekau foʻou ia ʻoku ʻomi ʻe Sīsū he ʻaho ko eni ke tau fanongoa, siasi. Mo fai ʻaki ʻetau fononga, ke tau fefakamolemoleʻaki. Ko e meʻa pē ia ʻe ʻilo ai kitautolu he ʻOtua ko e fānau. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kitautolu he kakai ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻo kapau te tau fefakamolemoleʻaki. Tau fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ʻoku nau fai kovi mai. Tau fakamolemoleʻi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau moʻua mai. He ko e fekau foʻou ia ʻoku ʻomi ʻe Sīsū he ʻaho ko eni kimuʻa pea ne pekia. Ke tau fefakamolemoleʻaki. Siasi ʻo e ʻEiki, tau fakaʻamu ke hoko muʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni, mo e ngaahi talanoa ʻo e ʻaho ko eni, ke hanga ʻe Sīsū pea mo ʻene fekau foʻou, fakahinohino kitautolu, tataki kitautolu, hanga ʻe Sione mo ʻene ngaahi vīsone ko eni he tohi Fakahā, ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakatuʻamelie. ʻOua naʻa tau fakavaivai, ʻoua naʻa tau toe fakavaivai ʻi hono ngāueʻi, mo hono lotua, mo hono malangaʻi ʻa e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ʻetau ngāue he māmani ko eni, ʻoku ʻikai maʻu ʻa hono pale ʻapongipongi. Ka ʻoku maʻu hono pale ʻi he ngata ʻo e māmani ko eni. Ko ʻetau fononga he māmani ko eni ʻoku fakataimi pē. Ko e māmani eni ia ʻoku ʻi ai ʻa e mate, ʻoku ʻi ai e mamahi, ʻoku ʻi ai mo e ongosia. Ka ʻoku talamai he tohi Fakahā, ko Selusalema foʻou ko eni ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Ko Selusalema foʻou ko eni te tau fononga ki ai, mo tau fai ko ē ki ai ʻetau ngāue ko eni. Ko Selusalema foʻou ko ia ʻoku ʻikai ha mohe, ʻoku ʻikai ha mate ʻi ai, ʻoku ʻikai ha mamahi ʻi ai, ʻoku ʻikai ha ongosia ʻi ai. Pea talamai leva ʻe fakaʻosiʻosi ʻo e talanoa, ko kinautolu ʻoku nau fieinua, te u hanga fakaʻatā kinautolu ke nau inu mei he matavai, ko e matavai ia ʻo e moʻui. Ko e matavai ia ko ē ʻoku tau fai ki ai ʻetau fononga mo ʻetau tāpupuha ʻi he fonongaʻanga ko eni. Ke tau ō ʻo tau kaungā inu fakataha ʻi he vai ʻo e moʻui mo e kau ako, mo kinautolu kotoa naʻa nau mate mamahi, mate tāmateʻi ko e ʻuhinga ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ko e ʻapi eni ʻoku tau fai ki ai ʻetau ngāue, mo e fakaʻamu ki ai ʻetau moʻui, ke tau kau fakataha, tau hiva fakataha e fakafetaʻi mo tau haleluʻia, ke tau fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ia pē hotau moʻuiʻanga, ko ia pē hotau haoʻanga ki he moʻui taʻengata. Tau fakatomala leva, pea tau tui leva ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka tau maʻu ʻa e moʻui. ʻĒmeni.